гэртэй, олон тэнэг үхэртэй лэ. За, тиигээд луу жэлтэнэй, Аргалиин луу жэлтэнэй жаргал баярта суглараад байһан та олониие тон шулуун луу жэлээр, Сагаан һараар, Сагаалганаар бултыетнай, нэн түрүүн бултыетнай амаршалнаб. Тиигээд һайхан амаран тэнюун байдалтай, арад толгоонтой, бэе һанааһандаа энэрэлгүй, бурхантай, буянтай, һанаһан хэрэгээ номын ёһоор бүтээжэ, бултаараа ута наһатай, удаан жаргалтай, бэе һанааһандаа энэрэлгүй, үри бэеэ харадаг, баяртай, жаргалтай һууха болтогой. Этигэлэй хамбын магтаал уншажа үгэхэ. За, бүхы зон энэ үхэр буряадуудай дундаһаа энэ ехэ эрдэмтэй, ёһо хүн бүхэндэ, шүүгэл дасанда байхадань, тэндэ ошожо мүргөөгүй зон Аргали соогоо байхагүй гэжэ һананаб. Тиигээд байхада би тэдээндэ хүлгэлжэ, мүргэжэ, магтаалые уншажа байдаг хадаа таанадта уншажа үгэхэб. Юм бэлэй даа. Тии. Шадахаа байна даа, үгы юу шуу. Оршон урдаһаарнь юу, хүлэнгөөр татажа, үргэн Буряадта олзыто ерэһэн, дээдэ номой һургаал бэелүүлһэн Дымбэр Дигтэ багшадаа мүргэе. Нарта юртэмсын үрэшэхэ һаа, нирваанай харгы олоһон, энэ дэлхэйн үдышэхэ һаа, энхэ мүнхэ болоһон. Элшэ гэрэлээр сасарагша эрдэмэй гэгээн арюухан. Сэмүүн сагай адарта сахюулһан, тэнтэй номой шэдиие олоһон, санжадай хүрдые бэеэрээ гаталһан Санаа Дигтэ багшадаа мүргэе. Арад зоной ашада оролдоһон, арюун номой шэдиие олоһон, бурхан багшын бодин болоһон Бандида хамба багшадаа мүргэе. Ум маани бадмэ хум, ум маани бадмэ хум, ум маани бадмэ хум. Буян болоё, тиигээд дүүрээ даа.